si dating Councilor Chito Baldo, pigmaot ko garay na makahuron para po sa nagkaperang mga para po sa Indo na mga interesado tungkol tabi sa registration. COVID registry kan syudad. Pero ulitom ko lang, ang priority ko niya na daw, mga senior citizen. Alright? Yan po, graray mga tugang sa linya, si former City Councilor Chito Baldo, para sa nagkaperang impormasyon niya tungkol niya na pagkaaga. Hello, Councilor Chito, maray na agatabi, graray. Hi, good morning Tabi Lewat, Yeah. VP Henry. Apo, Councilor, baka po may gusto kang idagdag duman sa pigsumada ko kasubago? O baka may gusto kang i-clarify sa pigsumada ko po kasubago? Go ahead tabi, Councilor Chito. Yeah, gusto ko sabing i-clarify ito kung mga mapasiring sa malls, Opo. nga na magparehistro. Yes. So iba tabi kayan, pwedeng may schedule, ngunyan na aldaw na ini. Kung sakali man tabi na dumakulon dahil nasa DCGB kita, i-schedule sinda sa masunod na pagbabakuna. So Yes. di ba na naman kita ning supply, ma-schedule na naman kita. Asin pakigulayan ta naman ang mga malls kung pwedeng dyan na naman sa mga malls nga din komportable. Ito naman tabi na nakapag-rehistro na day pa naapudan. Opo. Kung gusto na nakarehistro na baga tabi, na day pa naapudan ta at random baga kami nag-aapod, ano? Iya po. Pwede tabi kamong madyan, daranindo ang sa indong COVAX number. Yun. Igo tabi dyan ki COVAX number na nagluwas. Opo. Nganing madali mi tabi iyan ma-search kung ano ang detalye kang sa imong tabing pagrehistro. And automatic baga, mainot sila duman sa mga nagrehistro pa sana. Pero gusto ko tabing ipasabot ning Marhay, VP Henry. Opo. Na tibaan baga dumakulonon. Yes. Yes. Sabi ko nga ni kasubago, magayon na problema ini. Ito kung dumakulon man, ito ang sa mga nagduruman na sobra sa satuyang supply ng bakuna. Sinda tabi ang first priority Yes. sa masunod na pag-abot kang bakuna. Yes. Very good. Tas sabi ko nga ni po kasabago tabi, di ba na sunisyal tanghuron man na mga 180 to 200 ang kinakaipuntang mapunan ngunyan tabi na daw tabi Councilor Chito, di ba? So pag suminubra Yes, dyan, di po go ahead po. Ang magayon taning bareta, VP Henry, as Opo. we speak, Okay. As we speak, mga 80 na sa nang kulang. Ayun. Takasubanggi actually, Oo. kang naghuron baga kita, ang sa ko yung ex-girlfriend, pigtaraman ko naman nga niya ako, i-text mo na sa mga pwede pa dyan na magparehistro. Kaya kasubanggi talaga buro sa ibaman na mga friendships niya, naging uha na may magparehistro. So at least ngunyan, mga 80 na lang ang kaipuhan ta. So, kung Opo. yan na 80 na ang tabi, Councilor Chito, yan, first come, first serve, sa mga maduman, na day na paaram, na nakarehistro na, or sunag duman na marehistro ngunyan. Pero pag day ka po ngunyan na akomodar, ang pinakamagayon, sabi po nindo, ika na pong magiging priority sa masunod na scheduling sa pagbabakuna niya to. Yes. Totoo tabi yan, Sir Henry, VP Henry, na ini yung mga nagdiyan sa malls, Opo. na may intention magpabakuna sa ngunyan. Mm. Yan tabi ililista mi. Bago kami mag-upload sa iba, sinda tabi ang primerong i-schedule mi. Sa Yan. masunod na may supply ng bakuna. Opo, okay. So gabos tabi ini napig-uro ng tatabi, Councilor Chito, mga senior citizens. Ano po? Senior citizens lang tabi muna for the meantime. Iyo tabi, VP Henry, sa ako sa panghiling ko tabi, na nag-uulay kita ngunyan, dako lang nakakadangog. Na hiling ko tabi, di gari di kitang maakomodar na A3 o ibang sektor. Gari sa panghiling ko, mauubos tabi niyo kang senior citizen. Sabi ko nga, di baga sa imo, Iya po. makikipag-coordinate na kita, digdi o sa baska, sa organisasyon kang Opo. mga senior citizen sa mga barangay, Mm. tanganing ma-explikaran ta sinda. Dahil, ang pag-iisip ko tabi, Henry, hindi o sa grupo mi, kundi ako nahasala, mga 18,000 kami Dakulong pala na na, senior citizen. 18,000 na senior citizen Opo, sa dakulo Legazpi. nun yan. Asaw na po, tabi, pero ang Opo, porsyento opo. ang nakapagrehistro out of 18,000? How many percent pa lang po nakarehistro out of Siguro 18,000? Siguro mga 10% pa lang, Sir Henry. Sa dayo, di itong papalan, Dito nunong papalan? Mga 10%, dikit-dikit pa lang yan. Oo. Pero kasugma pa nga nag-auruloy na kami kang
ang grupo kay niyong Baska. Sa tabang tabi kang DSWD. Opo. Kay Ma'am Marlene Manaya na igwa na kaming initial na urulay na kung saan talagang iimbwelto tanatabi ang mga Baska. Tangani mas dumakol ang listahan ta kay mga senior citizens. Iya. Opo. Okay. May hapot tabi digdi sabi niya pwede po pakihapot kay ex-kagawad Chito Baldo kung assign date and venue for second dose final na. No need to register for second dose? Dahil natabi kay Puhan magrehistro, rehistrado na sinda. Ang mga schedule tabi kaya na second dose, ang satuyang CHO, sa pangingino tabi ni Dr. Fulbert Hiliego, na ang grupo kaya tabi, dito matatawadan kaigusan, talagang di minauntok sa pagtabang sa satuyang mga Legaspeños. Asin da tabi nga lagi schedule kayan. For example, itoong nabakunahan tabi, VP Henry Kasuma. Ang schedule nila is June 10 for the second dose. Dahil asin da kay Puhan magpa-register. June 10, before June 10, they will be notified kung saan venue ng second dose. Arong tabi kaya nagiging. Regardless kung ano pong vaccine ang ginamit sa inda, ano tabi? Councilor Chito, di ba? No, arong kayo ni Otabi AstraZeneca. Ang masunod kan AstraZeneca. Yes, oo. Kung sabihin ako na kang Sinovac, pag sinda na schedule, may notification sa inda na so second dose nindo ready na po para sa araw ka na klaseng vaccine. Opo, that's right. Yes, opo. Okay. Pakihapot lang po kung yung nag-register sa barangay noong April 16, kailan po ang vaccine tabi noon? Councilor Chito. Ini tabi VP Henry naga-register sa barangay, From the barangay dadarahon tabi yan sa Legazpi 911. Opo. Ini tabi mga enumerators sindang nag-encode kaya na mga registration na yan ng ali sa barangay. And then yaw nang tabi sa satuyang master list. Ayun. Ngunyan, dahil tabi ako makakataram kung itoong sa barangay na ni, kung na rin ang bakuna ninda, dahil one, it will depend tabi duman sa supply ta, and number two, duman sa pag-apod tabi siya sa inda. Yan ang, anyway, yan, bago ang pagbakuna ka yan, kung niguaman ng supply, makapod ang tabi sa inda. Ayun. Siguro tabi VP Henry, ikaw na kita kay magayon na paagi baga, Opo. Several days before, makikig-ulay na naman tabi ako sa VP Henry hindi natutulog o hindi inuumaga. Tangan makapag-ulay-ulay naman tabi kita. Yes. Nganing mas madali tabi nindang Yes. Kung rin ang masunod na schedule. Opo. No problem po. Basta ang satuyang programa open yan, makatabang kita sa gabos, just text me, inform mo lang ako, no problem. Gamiton tapang programa para sa pag-informal sa tuyang mga kababayan, tabi, Councilor Chito. Alright? Ito. Salamat po, tabi. Pahapot po sa guest mo kung pwede man na magparehistro ang mga kung pwede man magparehistro at magpabakuna sa Legazpi, LGU, ang mga non-residents kan Legazpi, pero dyan nagbo-work sa Legazpi. Salamat po and keep safe. Working in Legazpi. Simbago. Go ahead po. Nagpahayag na tabi kayan VP Henry si Mayor Noel Rosal na mabakunahan tabi yan kang syudad kang Legazpi. Sa panghiling tabi, gari sayang kung ang Legazpeño sana, pero nakikipaghalubilo duman sa mga bakong taga Legazpi na dahil pa nababakunahan. Opo. Nagpuuna tabi kita kay ni even sa mga malls. Ang LCC tabi pinarehistro na yan. Yawan sa satuya. Kapos na nagatrabaho sa LCC, igwa na tabi sila ki accomplished registration form. Yaw na tabi yan sa Legazpi 911. Ito tabing ibang malls, pwede man tabi ni Dagibuhon yan. May sarong national agency, DILG, igwa naman tabi ki accomplish na mga forms. Gabus na baga, sabi ng kasatuyang alkalde, gabus na nagatrabaho sa Legazpi, iinguwaon to tabing mabakunahan. Iyon, okay. Iyo man ang. So kung sabihin tabi, Councilor Chito, basta working ka in Legazpi, government or private tabi, kay po mo na magpa-register ngunyan. Tapos uminabot na sa oras na kita na o kamo na gabos,
At least po, naka-register na po kita. Nasa registry na po kita. Tabi, Councilor Chito, tama? That's right. Mas madali tabi. Tama tabi yan. Yes. Sabi tangani baga yan ang takang Mayor Rosal. Abo siya ki walk-in sa pagbakuna. Kaya ang walk-in tatabi sa registration. Yes. Mako kita ki babakunahan, ali duman sa sa registration. Kaya ini yung pagigibo tatabi sa mga malls. Walk-in sa registration, registration. I-schedule ta sa pagbakuna ta. Yes. Actually po, may nagkuan ka sa bago sa Kumananggad, taga dyan sa Barangay 16. Ganyan ko, i-clarify ko to. At least po, i-clarify muna ngunyan, nang pagbakuna tangon yan sa mall, bako ito sa bakuna, kundi walk-in sa registration. Ining mangyayari ngunyan aldaw. Pag inabot mo itong 80, pag inabot itong 80, nakalawag ka naman sa 80 na natatada pa ngunyan, so be it. Pero punda i-reschedule ka po sa masunod. Yun po ang mangyayari. Yes, opo. That's right. That's right. Sabi kan sa rotang texter, si Madam Lilibet, papot po tabi, sa mga medical frontliner na na-inject kay AstraZeneca, no rin sa second dose, importante matapos na po sinda, baad maubusan naman ki vaccine. Councilor Chito. Ito tabi, ang manugod tabi kayan, VP Henry, dahil ka man tabi panginutan si Dr. Hiliego, sinda tabi kayan ang may schedule, manugod sa second dose. Okay. Maaraman tatabi, ipapaabot ko tabi yan na inquiry nila kung na rin ang second dose tabi kaya. Iya, opo. No rin po, sandali, ano po sa andadarahon na requirement para sa walk-in registration? Councilor Chito. Sarong ID lang tabi. ID lang, wala lang iba. Kung pamugtak mo may lisensya o senior citizens ID, madara ninda yan. Ikaw man tabi yan ng retrato. Pag nag-require tabi sa QR code, may ID baga tabi kita, ng retrato, pwede na tabing gamitin itoong ID ninda, senior citizen, driver's license, ngaling makaigwa tabi dumaning litrato sa ID. Ayun. So, ID lang para sa senior citizen ang kaipuhan. ID lang. Di man kayo pang picture, tabi? So, ID lang talaga? Mas magandang tabi kung may picture, kung pwede colored. Ayun. Mas maray na kung may extra picture. Anong size tabi, Councilor, tabi? Passport size tabi. Passport size. 1.5 by 1.5. Pero ano po yan? yan? Ano po ang mandatory optional iyan na picture na yan na magdarasin da? Sangon yan tabi, sang kay tuong naisipan tatabi yan mandatory. Opo. Pero kung nagpasiring tabi kita sa barangay, naglibot kita sa mga barangay, nahirapan tabi sa mga pag-iribat sa barangay ng litrato. Wala talaga sindan ng litratong may sa tao. Kaya pinigibutan na tabing optional. Since deman pwede nung warang ID baga tabi, dapat igwaning ID yan. Mas voters ID o whatever, lisensya, senior citizen. Yuto ang gigibuta tabi na duman sa picture, litrato tayo itong sayang ID. Kaya, igwa man ginare ki litrato tabi. Okay. Sir, dai pa nakasabay sa frontliner, pwede dyan samol mag-register sa Legazpi? Sangunyan tabi, bako na sinda. Mapapod kita kay ito o mga daipa. May schedule tabi kita. Ini o tabing aldaw na ini naka-dedicate tabi niyo sa A2. Ito o tabi ka senior citizen. Ayun, okay. Sabi kan sa utang texter, dakul po willing magpa-vaccine. Kaya lang po nadidipisilan po mag-online registration. Reaction tabi, Councilor Chito. Totoo tabi yan. Ang online registration conforme tabi yan sa signal kang sa indang wifi. Kung minsan makusog ang wifi ninda, kung minsan may problema man, I have to accept. Iniong sa tuyang sa City Hall. Kaya kung desinda makaregister tabi online, ang sarong option ka yan, fill up the registration form, okay man tabi ito. Kami nala ang mahintong. Iyo. Same po mako akan form tabi, Councilor? Sa mga barangay halls tabi, we made sure na igwa tabi diyan sa satuyang mga barangay halls. Sa gabus na barangay hall, 70 barangay. Ang pakigulay katabi sa satuyang mga barangay officials, kung mauubos na, ipasirok na sa naninda. Pero sa ngunyan tabi na maray na su machine, reso machine kang City Hall,
mapariso na tabi kita ning dakol. Ililibuton ta naman tabi ni yung mga barangay, wala tan taning form. Tanganing sinda pagkulang. Yes, very good. Wara pong enumerator na haling 911 na naglilibot sa barangay. BHW po ang naglilibot sa barangay. Sabi kan sa Rotang Paradangog. Totoo tabi yan, Sir Henry. Na pag-araman ta igwana ning local transmission. Opo. Ini o tabi mga enumerators under tabi yan sa indong lingkod, padaba man tabi yan kang sa tuyang lingkod, kaya sabi ko, kaya na sila maglibot sa mga barangay. Iniuna sana tabi mga BHW, sa mga taga dyan sinda. Yes, kabisado ang lugar. Localized, Opo. Kabisado ninda ang lugar. Kaya tiga-librita tabi niyong sa tuyang mga enumerators, dyan na sana tabi sinda sa 911, duman sila magtrabaho, mag-encode, and then sa mga panahon na ini, nego kita ki programa, vaccination, inagad tatabi ang katabangan ninda. Kasi hindi naman una ang mag-text baga. Mag-confirm kay ito mga babakunahan. Ito, what if nasa Daraga nakatira, pero di pa registered sa Daraga, and sa Legazpi pa nagboboto, pwede pa ba magpabaksin sa Legazpi? Iyo tabi, Sir Henry, kung pwede tatabing bakunahan, ito ang mga nagatrabaho sa naligdi. Coming from a point of view na dating sarong politiko, lalong-lalo na tabi itong nagbuboto digdi. Siyempre, ang ang suporta nila, siyempre, sa pangkiling ko yaong kay Mayor Rosal, tabi bakunahan. Ayan. Opo. Yes. Bakunahan tatabi gabos yan. So, ito ang mga nakestar sa ibang lugar na digdi nagboboto sa Legazpi kasi ang treatment tabi kayan even kang Comelec. Igwa tabi yang ki-intensyon na bumalik digdi o sa dati niyang lugar. That's why digdi nagboboto tabi yan. Iyo po. Yung manangad bata ma-election eh. So dapat before election bakunado ka pagbalik mo digdi sa Legazpi. Tama tabi, Councilor Chito. Di ba? Tanganin na safe kita sa mga voting centers. All right. Oy, gusto ko lang po uning kabubukas pa lang kay radyo na nag-text si 9124. Sabi niya, ay bako man po vaccination ang gigibon sa malls. Late po kaya ako nagbukas radyo. Registration pa lang. Ay clarify ko lang po nagigibon po ngunyan sa mall. Vaccination para sa mga senior citizen na nakarehistro. Buda na informaran. Ito pong sabi ni Kagawad Chito na registration. Ito po so walk-in registration. Tama tabi, Councilor. Pwede ka magduman para po magparehistro. Yan pong LCC, Main, Pacific Mall, and SM. Dumuruma na po kamo And VP Henry. VP Henry. Pagkatapos sabi nilang magparehistro, VP Henry sa mga malls. Kung may slot pa, babakunahan sila diretso. Yes, very good, very good. All right. Hello po sa Indo ni Kagawad Chito. Schedule po today ni Agom for second dose. Available pa po ba ang Sinovac? Paano po kung wala na available? Sabi ni Architect Leo. As I have said, and I'd like to repeat, sa mga second doses tabi, bahala na tabi kayan si Dr. Hiliego. Iya po. Dahil natabi yan sa Samoyan. We only schedule in yung first dose kang vaccination. After the first dose, baga, igawa man sila mga papel kayan, CHO na tabi ang in charge kayan. Yes, yes. Opo. Okay, pasensya na po ha. Pig-skip ko na po sa mga hapot na ang hapot po ang makasimbag si Dr. Hiliego para po sa vaccination. Kami po ni Councilor Chito so sa registration sana. Tama tabi Councilor Chito. Registration po That's right. Para klaro po sa inyo gabosa. And the vaccination ko niyan, pwede kitang makasugpon ng kalikit. Yes po. Pero manugod sa second dose. Bahala na tabi kayan si Dr. Hiliego. Yes po. Okay. Ako, sa kaang pamilya ko, may bakuna hali sa company. Ulitin ko po. Ako, sa kapamilya ko, may bakuna hali sa company. Need me pa po ba mag-register? Mas magayon tabi na rehistrado mangyayari sinda. Dahil maski hali sa company ang sendang mga bakuna, concern patabi iyang kang LGU. Iyan tabi saro iyang kang bagay na pag-iisipan kan sa tuyang alkalde. Sabi ko nga very proactive. Na one, ang hapot, pag abot kang bakuna ninda sa sendang kumpanya,
sa ininda iyan ikakaag. Opo. Kay puhan bagayan mag-maintain ning lipon. Yeah. Kunyan, sabi ka sa tuyang alkalde, iguag kaagan ang syudad. Kung digdi sa lagusyudad kang Legazpi ang mga kumpanya na may sadiring bakuna, pwede sabi ni Mayor Rosales, kaago na sa tuyang facility, mas kitabi ang pagbakuna kayan. Pwede tabing ipaagi sa tuyang CHO. Iyan, katabang tatabi sa mga private physicians, o mga pribadong mga hospital na di lamang tabi yan maduwa-duwa magtabang sa satuya na mabakunahan kita tabi even iniong bakuna halin sa pribadong kumpanya. Yes, opo. Good morning, Henry, ex-Councilor Chito. Kami po, digdi sa barangay me, will appreciated me and BHW me. Mga mahiguson maglibot, mag-ikot kang mga papel para sa registration. Salamat tunon po sa enda, maski mainiton, naguuran, makakuasa na kang listahan kan mga mapabakuna. Wow! Salamaton po Maraya. Saludo po kami sa endo, mga barangay health workers. Thank you very much. Thank you. Okay. Ito, for the sake of all, na dahil pa po aram kung paano ang proseso, tas may hapotig di, paano nga po mag-register online? Pwede tabi, paki-reiterate tabi, Councilor Chito, kung anong proseso sa satuya tabi na pag-register online. Go ahead, tabi. Okay, thank you. Kaya po lang tabi sindang dumagpasiring sa legazpi.gov.ph. Pag nakalaog na sabi sinda dyan sa site na yan, magpasiring tabi sinda duman sa Legazpi City COVID-19 Electronic Immunization Registry. Dahil tabi sinda dyan masasala dahil iyan tabing site na yan, kataning sa natabi yan kang letrato kang pogi, duman sa sa site kang syudad kang Legazpi. Pag nakaling sinda ki pogi, ang kataling kaya yun natabi sa registry. I-click ninda, asin, mag-fill up na sinda kay itoong mga itoon na forms. Pagkatapos, i-submit na ninda. Dahil paglingawan tabi, Sir Henry, simbagun ang gabos na kahaputan. Dahil kung di mo ito na simbag gabos, di mo masusumiter yan. Mailing mo man tabi yung successful. Mailing to say, nakapag-rehistro ka na tabi. Ayun. Pag nakapag-rehistro ka na, igwa ka na tabi kay COVAX number. Okay. Connection po dyan sa COVAX number, sabi kan texter ta, Sir Henry, papot po si Kagawan kung ano po itong pigtataram niya na COVAX number. After me mag-online register, wala man po napigtao sa website kang city. Saan po ito mahihiling? Well, sa master list tabi nahihiling yan. Kung di na ninda tabi nahihiling from their side, mahihiling mi tabi yan. Siguro tabi ipaabot sa samuya kung anong pangalan niya. Na ngayon din niya nahihiling ang COVAX number, na i-check na tabi yan. As in, babalikan ta tabi yan na na personang iyan, maitaw ta sa inda ang sendang COVAX number. Dahil tabi, sa mga masunod na pag-urulay, mas madali kung nag-urulay kita sa COVAX number. Dahil sa link, pag binukas mo ito, pag ilinaog mo ang COVAX number, mahihiling mo na tabi ang detalye, managod kang person. Okay. Pag nag-register ka po, di may notification na successful, successful, sabi mo po. Di po duman ma-reflect na your COVAX numbers are something. Di po talaga nahiling kang nag-register o nahiling po naman online? Di gayod mahihiling. Nahihiling tabi yan sa master list. Opo. Sa master list. Sa well, magayon tabi na sa tabi suggestion niya. Sana kung pagka-rehistro mo ngayong successful, sana mag-appeal na ang COVAX. Mas magayon. Yes. Kaulayon ko tabi sa mga programmers. Ay, very good. I think I have to talk with the programmers. Very good. Na-suggest ko tabi yan. Tanganing mas magayon. Tapag na successful ngayon, gari may pwede ba kung mo naman so number, di ba? So number o kung ano. May reply sa imo, congratulations, your COVAX number ngayon are blah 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 blah. Klaro ka. Pero ngunyan po palan, paano ninda maaraman na ang COVAX number ninda kung nyaon po duman sa master list tabi, Councilor Chito? Naga-message sila sa tuya, baga. Ang pag-reply ta, sisabay mi na ang COVAX number. Opo. Pero magayon tabi ito suggestion ninyo. Magayon. Na kung successful,
ipapaluwas ng send ang COVAX number. Ngani, sa masunod na communication, napigatram ta COVAX number. Yes, very good po ito. Thank you ha, duman tabi sa texter ta. At least nagkaigwa kita kagawad kibagong ideya, di ba? Para ma-improve lalo an sa tuyang serbisyo. Okay, sandali. Tagari may hapot si Ma'am Rose na ahero, ano? Gari may hapot si Ma'am Rose. Ma'am Rose? Hello po, good morning. May hapot ka po. Iyo po. Yes, go ahead po. Nagdadangog si Councilor Chito. Hello, good morning po. Amigo Chito and Henry. May nag-upload kaya sa kuya na senior citizen na ang text sa inga mag-report sa Pacific Mall at 8 o'clock. Ngunyan, sa gudangon niya, nasarado pa. Wala pa lamang daduman sinag-entertain. Oh. Bata, nakuron na ang senior citizen duman na naghahalat. At aram sa magkanabagaan mga senior, karayutat, early. Ang pasisya. Ay ka Kung talaga. kumaraman ninda, kasi ang text sa inga ka 911 is to report from 8 to 12. Ayun. Okay. Ngunyan, wala pa lamang daduman Wala pa. wala pa lamang daduman. Opo. Iyo, okay. Iyo okay. Yan po si Kagawad Yun Chito lang po, para yun masunod. lang po. Sige, thank you. Alright. Kasi bago garo sinabi na ni Kagawad Chito sa 6:30 ng interview sa pagbukas kan mall. Sige na tabi, pakisimbaga na tabi itong queries kan mga seniors na 8 o'clock pa sa nadaya o na po duman sa mga mall, Kagawad Chito. VP Henry, inot sa gabos, maaga daw dispensa. Tagari may miscommunication. Opo. Because the malls will open at 9. Yes. Yan ang pinapag-urulayan. Yes. Pero sa panghiling ko, ang tendency may bagatabog mga senior, VP Henry, mas kitaraman mo yung alas 10, madya na, alas 2. Iyo ang sabi ni Ma'am Rose. Pasensya na nga tabi. Tatabong kami. Pero tabi VP Henry, papaabot ko natabi yan. Pacific Mall. Iyo. Na at least tawan malamang nila kitotowan o kung paano na ma-regular nila ito ang mga senior citizens. Iyo. O tibaan baga pwede na palaugon nila sa sarong portion duman. Yes. Na pwede naman nilang patokawan. Yes. Di ba? Pagkatapos kaning interview, hapon ang tatabi ang Pacific Mall. As in, ito ang iba patabi Yes. na Very good. mga malls. Very good. At least Lalong-lalo natabi ito ang mga senior citizens from far-flung barangay. Minaatab talaga yan. Ano? Iyo po. Talagang, Iyo po. Yun na nagad kami kaya na mga seniors VP Henry. Tanaman mong alas 10, alas 8, pasala. Yaw na yan. Gari mababayaan ka. Sabi ba ni Ma'am Rose, pasensya na nga. Medyo ngay halipot ng pasensya mi. Di ba? Okay, mayapon po. Hello? Hello, good morning, VP. Yes, good morning po. Makiapot, sir, kay dito. Ano ba na? Ano sa kada? Susunod, sa tanduan kung parang gate pass mo na, o ang antigen or PCR test. Bigaw, madali lang ha. Medyo bako klarado ang hapot mo. Bako, mas ako deko sabot. Ulit to tabi, pare. Medyo nag-garble ang pasok mo sa aire. Go ahead po. Yes. May mga probinsya ba Na naghagad ki? Mga negative test bago lumaog. Negative test bago maglaog, alright? Kung yan, isip, dati na pag, dahil ka na mag-sarapan. Putol tabi, bossing. Ang signal mo, medyo bako klaro ha. Harap ka ni PP tabi. Pakiulit. Okay na. Go ahead, tabi, go ahead. Okay na. Harap ka ni, kasi, yung magaw, pag vaccinated ka na, gusto sabihin, may antibodies ka na. Okay. O yan, may mga probinsya baga, sir, na nag-aagad yung mga negative test, PCR, antigen, saliva test. Iti guarantee na pag lumalaw ka sa rong probinsya, di ka na agadan. I see. Okay. Nasabutan ko po ang point mo. Okay. Sige, tabi, Miguel ha. Salamato na. Thank you, sir. Yes, okay. Go ahead po, Councilor Chito. Thank you. Yeah, VP Henry. Na pag-urulayan minatabi yan, kay Puhan, decision yan kang National IATF. Opo. Ang bagay na yan. Na nababasa tabaga sa ibang mga lugar, ano, na sabi nila, pag fully vaccinated ka na, yes, igwa ka ng ID na ika fully vaccinated na. Opo. Meaning to say, dapat libre na sinda. Libre na sinda sa mga test na yan, test dahil na yan.
libre na sinda dapat kaya. Pero sabi ta nga ni, maski libre sinda sa test na iyan, kaya po na magyari so protocol baga na obserbaran. To answer the question, tabi kay itong amigo ta, may bid ko ito. Sinuel? Pag-iidolo ko ito. Iyo tabi, yung mga ipig-iidolo ko, tabi yan ang mga gwapo. Ang makakasibag tabi ka yan, ang National IATF, asin ang Bicol IATF. Yeah. Pero dapat tabi i-address na nindiya yan. Dahil, sabi ko nga ni, nag-apot ako ka yan, siguro, aloy-aloy na igwa nakigustong mag-urole, digdi o sa tuya, balikbayan, bakunado na. Pagbugas ng bagay ang turismo, Opo. ang pag-abot ka ng mga digdiyo, yung appealing sa imo, ID, fully vaccinated sinda. Yes. Yes. Sa ibang countries, like for example, Thailand, dikit sa nagpanahon na isolation, and then, binuwasan na yan. Kaya mga test required. Yes. Yan ang sebang tepuan, sa ibang lugar. Tepuan tayo, pag-ulayan naman hindi sa tuya. Iyo, ipaabot na po sa kay Director Noy Damanangad na point. Magayon na point na yan, takon fully vaccinated ka na, nakaganan ka pa negative test result, gari man ang medyo dubli-dubli. And may point man siya duman na, pag vaccinated ka baga, ang presumption, kuwang ka, igwa ka ng may antibodies ka na, di ba? Kontra sa COVID. Alright, sige. Last na lang po, Councilor. Sabi niya, nag-a-appear po ang COVAC number plus another info of registration pag successful ang online registration. Ako tabi igwang assign COVAC number. Pero sabi kan sarap man na texter, totoo po ito na text sa imo, buda sabi ni Kagawad Chito, dapat talaga ma-improve. Iyan, ako po dahil assign na COVAX number pagkatapos na mag-register po na successful man. Iba-ibang experience po Kagawad Chito palan. So iba naka-receive. Iyo po. So iba dai. Iyo po. Opo. Yes, Iyo go ahead po. Iyo po. Kaya po ang tatabing ma-improve yan na dapat sa gabos. Mag-appear ang COVAX number. Yes, very good. All right. Councilor Chito, pangapudan tabi sa mga Legaspeño na nagdadangog ngunyan and baka ikaw gusto pang i-share sa mga listeners ta po lalo na ini po ng mga taga Legazpi na kinakaipuhan na mag-online register, maglawag sa registration ay madali lang po. Tamay hapot. Hello, good morning. Yes, hello, Sir Henry. Good morning Yes, po. good morning po, ma'am. Yes. Sa aga, pwede pa po yan, Sir Henry. Vaccination, hapot po nindo o registration? Registration po. Registration sa aga. Sa mga malls, madam? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige po. Nadangog po ni Kagawad Chito. Okay. Sige. Thank you po, ma'am. Salamaton. Okay po, Sir Henry. Opo. Go ahead po, Councilor Chito. VP Henry, sorry tabi, dahil man tabi kay mga overtime iniyong sa tuyang mga tao sa aga tabi is a Saturday. Kaya may schedule na lang tabi kay meaning ibang aldaw para dyan sa registration sa mga malls. Ayun. Maski tabi ang vaccination there are may mga tawong nag-text sa kuya kung pwede sa aga magpabakuna. Opo. Ngunyan tabi iniyo, mauubos na kaya ngunyan sanang aldaw tabi iniyo magbabakuna ta. Anyway, for those na interesado tabi, VP Henry, pwede sabi sila magpasiring sa mall, magparehistro, and then kung may slot pa, magpabakuna. Kung dahil naman tabi kay slot, at least nagapag-rehistro sinda and priority sinda sa masunod na magkaigwag katending supply kang bakuna. Yes. Siguro sa ngunyan, gusto ko lang pasalamatan siyempre inot sa gabos ang DCGB sa pagtauning oportunidad ngunyan asin sa maabot pang mga aldaw. Sa grupo tabi ka mga hospital, private hospitals, private doctors like sa grupo tabi ni Dr. June Esteves na yugad ang presidente kayan sa DOH, sa CHO sa panginginot ni Dr. Fulbert, kina Ma'am Sheila Clemente, sa lamatunon tabi sa gabos lalo na sa tuyang alkalde sa paggibo as pero sa mga programang ini mabakunahan kay gabos tabi. Thank you very much. Yeah, okay. May pahabol Kagawad. Hello? Po? Yes, good morning, ma'am. Hi, good morning po. Yes, po. Hapot lang po. Kung halimbawa po, sir, may sa company baga po na pig offer. Ngunyan, kung sabi po daga kahit kung na rin gayda ang mainot.
Ano lang po, kung halimbawa dapat po ma-register sa Inda Magiraray, ano po? Iyo po, ma'am. Iyo po. Tapos, kung halimbawa po, sir, mainot ngayon ito, okay lang po na nakaregister kami dyan na duman sa Inda? Yes. Okay. Sibagon po ni Kagawad Tabi. Opo. Mas magayon itong registered since ang question kaya nga sabi ko Subago, iyan ang magabakuna nila sa tabi nila sa Sarayon. So kaya po magre-tabi nila magkipag-ugnayan sa city government dahil igo kita ki facility. Iniyo tabing sa LCC na facility diyan sa Bunot. Ikadua, sisi ang mabakuna sa Inda. Iyo po. Kung igo man tabi sinda ki government doctor or company doctor, kay puhan tabi ni VP Henry ning record na sila na bakunahan na. So kay puhan tabi ang koordinasyon with the local government. Yes. Kaya ang suggestion tabi kang sa tuyang alkalde Noel Rosal, kung igwang man sila ki bakuna hali sa mga pribadong kumpanya, pwedeng gamiton. Itoong facility kang kang syudad sa Bunot nga ma-meet sa standard kang lipot. And number 2, pwede na tabi pabakunahan niya sa tuyang mga doktor sa CHO or sa tuyang mga kapartner na mga doktor sa mga pribadong hospital. Opo, alright. Salamaton tabi, former City Councilor Chito Baldo, focal person po para sa vaccination registry kan sa tuyang syudad. Mabuhay po kamo, ingat tabi, kabuhay tabi, Councilor Chito. Thank you very much. Thank you very much again for the opportunity. Mabuhay tabi ang DCG. Alright, thank you so much. Mga tugang former City Councilor Chito Baldo.